Þetta er einföld æfing til þess að styrkja kálfavöðana. Æfinguna er hægt að útfæra þannig að staði sé annarkvort í báða fætur eða annan í einu. Því næst er kálfavöðin spenntur og viðkomandi lyfti sér upp á tábergið. Í hæstu stöðu er slakað svo rólega niður þar til hæll eða hælar snerta gólf. Æfingin krefst góðs jafnvægis ef stuðningur ekki fyrir hendi. Ef þið viljið auðvelda ykkur æfinguna í góðu lagi að finna sér hald eða stuðning af vegg eða handriði á meðan þið framkvæmið þessa kálfastyrkjandi æfingu. Í þessari æfingu þarf að passa upp á að hnéð sé í réttri stöðu en ekki í yfirfettu. Það á því sem næst að vera bein lína frá hnakka niður í hæl. Til að auka erfileikastig þessara æfingar er gott ráð að gera hann í stiga þannig að hælarnir standi fram að brún einnar tröppu og framkama hana í kjölfarið líkt og líst vara framan. Þannig eru hælarlatni síga enn neðar og átaki veru því meira. Gott að miða við að framkama þessa æfingu 12-15 sinnum fyrir hvort kálfa, sig eða báða í einu. Eftir að hafa gert styrkjandi æfingu fyrir kálfavöðana er nauðsynlegt að tegja vel á þeim. Það má gera með því að standa það bil hálfan metra frá vegg, styðja við vegginn með báðum höndum og setja annan fótinn það bil hálfu metra aftar en fremri fótinn. Þungin látin hvíla vel í hæl á þeim fæti sem aftar Því næst skal halla sér fram þangað til góðri tegjutilfinningu en áð í kálfana. Ekki æskilegt að tegjan sér sár heldur stoppað við sársauka mörg. Haldi tegjunni í 30 sekúndur og skipti svo yfir í tegju á gagstæðum kálfa.